Varivara mazangla mirinwui ringkaphā, ningyāng khaung samphang khavai ina hotkhana hi, masi tukhui khavai kasā eina ngaraichai. Na masi matukhuipai do, nana matukhuipaimana jiakha nana theilu jiva. Varivara mazangla, nana lan eina, phasāwui khamathang eina, khayā eina, saikaphā eina, nawui knowledge degree earn kasā eina, mirinli ringkaphā ningyāng khaung khavai samphang khavai hotkhana chi, masi tukhui khavai kasā eina ngaraichai. Nana masi matukhuipaiakha, na lan crore crore billions leilaga nali lan china real satisfaction mamipaimana. Nana masi matukhuipaiakha, phasāwui khamathang, yaron ngalāwui phasāwui suikhangasai mirinna nali real contentment mamipaimana. Nana masi matukhuipaiakha, nana degree, doctorate, post doctorate, double degree khuilaga, themmeikaplaga, china nali contentment mamipaimana. Nana status chuilāk eina pamlaga, china nali real contentment mamipaimana. Real contentment kaji hi kachina rāra khala jiakha, nali Kasā Akhava Varivarali, right time li, latkhaung kaji hili, real contentment, mirinwui meaningful sālāk kahai mirin chi, chili leiya da kahāngna. Aja nawui mirin kathālākda lei do. Na Vareshi shimkhurli pharai i mayai. Na Vareshi shimkhurli rakai i mayai. Na baptism khuiri i mayai. Aruiwui question va, na kathar mirin ringda lei ka, kachama mirin ringda lei do? Chi examine sāyanglu. Nawui shitkasang chi genuine sāka masākhala kaji self examine sāyangsāngai. Ithum kachungkhawui mirin khangachei maleimana. Atam akhali na pornography yangsāya, aruila yangda lei. Atam akhali na makhamashunga kashak kazā zāsāya, aruila zāda lei, sāda lei. Khi khangachei leida? Atam akhali na church makāngaimana, aruila makāngaimana, khi khangachei leida nali? Atam akhali Varivarawui lanla pomlaga tithe mamimana, aruila mamimana, na khangachei maleimana. Atam akhali avā avāli khayā mashimana, kahāng manganāmana, aruila kahāng manganāmana, khayā mashimana. Nawuili khangachei khi lei do? Mirin rasi mamahaila akha leishiyang kaiyang, akha leishiyang kaiyang, akha phir ningmungda, Varewui message va khi do? Ili hamsanglu. Mikumowui mikyan, ningai phasāwui khamathang, lanwui perspective eina mirin rasi maphālu. Na ningchotrai, na chara tārai da nali, chara eina kaphaning kakai eina phaningkhui khangasak, Varivarana chān khangachei ngavāpaida. Ili hānglu jiakha ara Tangkhulli group khani lei. Jishu Khristali thishura akha, Jishuli khokharum akha. Khokharumabing hi Sunday kachida theira. Asiala sāra, khorumra, laga awui mirinva mangacheilāk kaji chi worshippers dala chi. Jishuli thikashurabing hiva Jishuna ili khorumlu machimada ili thishurlu jida. Chiwui thikashurva, iwui tui hi nali zangda, ila nali zangakha, nana ili zangakha kaji chi, awui thishurli kahāngna. Chi maleithuida Tangkhulli ithum tanga. Chieina Varivara mazangla mirinwui ringkaphā, ningyāng khaung samphang khavai ina hotkhana hi, masi tukhui khavai kasā eina ngaraichai. Na masi matukhuipai do, nana matukhuipaimana jiakha nana theilu jiva. Varivara mazangla, nana lan eina, phasāwui khamathang eina, khayā eina, saikaphā eina, nawui knowledge degree earn kasā eina, mirinli ringkaphā ningyāng khaung khavai samphang khavai hotkhana chi, masi tukhui khavai kasā eina ngaraichai. Nana masi matukhuipaiakha, na lan crore crore billions leilaga nali lan china real satisfaction mamipaimana. Nana masi matukhuipaiakha, phasāwui khamathang, yaron ngalāwui phasāwui suikhangasai mirinna nali real contentment mamipaimana. Nana masi matukhuipaiakha, nana degree, doctorate, post doctorate, double degree khuilaga, themmeikaplaga, china nali contentment mamipaimana. Nana status chuilāk eina pamlaga, china nali real contentment mamipaimana. Real contentment kaji hi kachina rāra khala jiakha, nali Kasā Akhava Varivarali, right time li, latkhaung kaji hili, real contentment, mirinwui meaningful sālāk kahai mirin chi, chili leiya da kahāngna. Aja nawui mirin kathālākda lei do? Na Vareshi shimkhurli pharai i mayai. Na Vareshi shimkhurli rakai i mayai. Na baptism khuiri i mayai. Aruiwui question va, na kathar mirin ringda lei ka, kachama mirin ringda lei do? Chi examine sāyanglu. Nawui shitkasang chi genuine sāka masākhala kaji self examine sāyangsāngai. Ithum kachungkhawui mirin Khangachei maleimana. Atam akhali na pornography yangsāya, aruila yangda lei. Atam akhali na makhamashunga kashak kazā zāsāya, aruila zāda lei, seida lei. Khi khangachei leida? Atam akhali na church makāngaimana, aruila makāngaimana, khi khangachei leida nali? Atam akhali Varewui lan ngatomlaga tithes mamimana, aruila mamimana, na khangachei maleimana. Atam akhali avāvali khayā mashimana, kahāng manganāmana, aruila kahāng manganāmana, khayā mashimana. Nawuili khangachei khi lei do?